Diamo una legge e secondo questa legge deve morire perché si è fatto figlio di Dio. Ci stanno tanto. Ci stanno tanto. Stefano.